No, uwaga, światła, kamera, the flame, a powiem ładnie, the flame in the flood, czyli płomień w powodzi. To jest tytuł taki, można powiedzieć, paradoksalny. Witam serdecznie, ja jestem Niklaus, tutaj w towarzystwie widowni na żywo i w waszym widowni na YouTubie testujemy grę, której premiera była 3 dni temu, bodaj. Także świeża sprawa, survival taki w nietypowej stylistyce. Dostałem od Techlandu, był na YouTubie unboxing tajemniczej żółtej paczki, jak ktoś nie widział, to zapraszam zobaczyć sobie. No i odpalamy. Mam nadzieję, że mnie tu coś... Sztuka przetrwana. Ja sobie dam na początku ten, bo ja nie jestem jakiś zaawansowany postać. Aesop Daisy. Nie wiem o co chodzi, to weźmiemy Aesopa. Premiera była w lutym? Mi się wydaje, że czytałem, że była 1 lipca w Polsce. Ale... co to ma za znaczenie? Wygląda superancko. Oprawa graficzna jest po prostu... mega superancka. Ej, tutaj nie ma żadnych tych? Nie ma żadnego tutoriala, ani nic? Ja pierdaczę. Myślałem, że mi tu powiedzą chociaż co robić. Teraz zbieramy kukurydzę. Usiądź przy ogniu i zrób placek kukurydziany. A coś tam mnie uczą. Witam Lunatic Squilly. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Placek kukurydziany. Dobra, siema Julia. Wszystko jest po polsku. Dobra. Nóż ze stali. Co, tutaj mamy porę, tu mamy temperaturę. Tutaj mamy na jedzenie, napicie, senność, życie. Nawet się rymło. Mamy sprint, mamy bicie. Siema Bogo, nie wiem co sobie kupiłeś. O! Podstawy skauta, zapas środków gracza. Otwórz plecak skauta, by dostać się do przedmiotów, wykonać rzeczy i zbadać swój stan. Dobra, a jak to się robi? Tutaj się klika. To są moje ubranka do wytwarzania. Jakieś apteczki i tak dalej. Aha, tutaj jest... Aha, dobra, czaję. Tu są wyświetlone receptury po prawej stronie. Tak jak to było na przykład w Don't Starve. Tu możemy sobie bronię powytwarzać, ognisko zrobić, nóż, młotek, mistrz. Szkoda, że nie wszystko przetłumaczyli, ale dobra. Tutaj mamy tak, no te statystyki wszystkie. Dobra. Przebyto mil. I takie rzeczy. Ja mam jakąś lampę w ogóle zamontowaną na tym. Aha! Ja mam kija takiego. I
I na nim jest lampa. Ze świetlików. Dobra. Mamy mapę jakąś? Nie, na razie nie. Nie, jak będziemy w ogóle mieli. Dobra. Idziemy. Gdzieś. Wszystko zbieramy. Pióro. Bardzo czarowne miejsce, ale trzeba ruszać i dowiedzieć się, skąd pochodzi ten pies. Może gdzieś tam się ktoś jeszcze szwenda. Pinewood. Dead by Daylight. Polecam zakup. Pałka wodna. Pałki wodne są pod ochroną tak w ogóle, nie? Ale dobra. Ale weźmy. A, trzeba kruki odstraszać. O! Skrzynia. Słyfield, nocne gąsienice. Okej. Weźmy wszystko. Aha, to mam pod ręką tam. Dobra. Widzę to. To jest tutaj. Woda jest kluczem do przetrwania w dziczy. Aha, czyli można pić zanieczyszczoną wodę, ale lepiej nie pić. Ma sens. Tylko kurz, czyli nothing but dust. Nie wiem, czemu mi się to z Diablo kojarzy. Znaczy, wiem czemu, bo jest taki widok z kamery. Specyficzny. Skrytki. Aha, to są skrytki z zadaniami. Pobierz zadanie, zbierz. Podstawowe narzędzia. Dobra. Patrzmy dalej. Opuść. A, bo tutaj możemy się przemieszczać pomiędzy różnymi miejscami. A! Steruj mocno wiosłuj. Stan tratwy. Okej. Ale szybko schodzi ten HP. Znaczy HP. Siła. Można na przykład wyjść z niej? Czy coś? Dzień! Można się pomyśleć, że jesteśmy w krainie ogarniętej przez zombie. A tam są jakieś beboki. Płyniemy dalej. Tu się zaczyna chyba nurt... O kurde! Żebyśmy nie zatonęli. Na suchego przestwór oceanu. O kurde! Rozbijemy się zaraz. A może nie? Coś tam zrabowałem. O! Ale walło. Ale żyjemy. Tu płynie dom. Morwa. A pies jak podskoczył tam, aż jak żeśmy walnęli.
Teraz się rozwalimy. Dobra, tam... A, widzę, cel jest. Już niedaleko. O! Tu możemy sobie dopłynąć. Dokujemy. Kanion... A, bo to zasłania tam. Kanion Psia Trasa. Zapasy na wyczerpaniu. Znaczy, jakieś tam zapasy mam, zaraz coś pozbieramy. Wykonaj sidła, by złapać zające. Dobra, pomału. Woda. Napijemy się. Aha, co już więcej nie ma. No ciekawe, jak tu się będzie walczyło z jakimiś wrogami. Mlecz. Na razie wszystko zbieramy. Jak w każdym survivalu. Siema, Gawron. Dobra, spróbujemy zrobić tą pułapkę. Ubranka. Kurde. Jak się robi tą? Pułapkę. To będzie chyba tutaj. To nie. Siema, Rudy. Może muszę mieć ogień. Napraw łatę? Dobra, 69 jest przedmiotów. Przypadek? Chyba nie. Nóż kamienny, ognisko, placek. Tylko że i tak nie mogę... Mam odkryte... Najpierw trzeba zrobić linę. Tylko że nie widzę nigdzie i tak pułapki. No ale zrób miejsce w zapasach. Kurde, ta gra jest skomplikowana. Tu jest dużo bardzo różnych rzeczy. A, Ezop to jest pies. Ja mogę mu dawać rzeczy też. Spoko. Tu jest pełno różnych statystyk. Ja się tracę już w takich rzeczach. Muszę sobie pomału wszystko rozpracować. Zdrowo. Czyli nie jestem chory. Jak ja mam to zrobić? Zrób miejsce w zapasach środków. Ale chyba, że w plecaku, tak? Bo tu mogę dawać rzeczy. Dobra. Przeniesiemy trochę do psa.
Jakie te akordy idą. Muszę odpalić wiatraki. Siema Raszka. Teraz tak. Potrzebny do robienia sideł, ale... A, tu są pułapki. Sidła. Potrzebny jest nóż kamienny. To potrzeba 2 krzemienie. Kurde. Zacznij grać. Przecież gram cały czas. O co ci chodzi, człowieku? To jest, ta gra na tym polega. Tutaj nie będzie piu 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 jeb jeb i ucieczek autami. Skąd ja mam krzemienie wziąć? Trzeba szukać. W Biedronce na promocji. Nie wiem, czy tu są biedronki. Chociaż były zające, może są biedronki. A z tego drzewa coś nie idzie wziąć? Nie. Krzemienie się robi z chwastów? To jest trochę nielogiczne, ale może. Jakieś beki. Dropi w lokacjach z ogniem. To chyba nie tutaj. Dobra, chyba trzeba płynąć dalej. Aha, bo tu jest tak. Tam jest obozowisko. Tam jest jakiś kościół. Ja tam nie popłynę. Tam mnie znosi. To musimy do obozowiska płynąć. O! Kurde! Zaraz rozwalę tratwę. Płyniemy pod prąd. Już więcej nie wpłynę chyba. Niestety. Zniosło mnie. Nie! Ale się zrobiła burza. Jak tratwa padnie, to podejrzewam, że się utopimy, no. Trzeba czekać na... Trzeba gdzieś dopłynąć w ogóle. Dobra, spływamy. Ona teraz moknie i jej się robi gorzej. Szybko przeszło, nie? Dobra, dopłyniemy sobie tutaj. Sosny particular. Ciekawe nazwy tu są. Ale mnie łeb boli. O, i oczy. Nie wiem z czego. Drzewko. Jaki wielki. Dobra, trzeba rozpalić ogień.
słodki czosnek. Nie, ja na głowę nigdy nie biorę żadnych tabletek, znaczy na głowę, no. Na ten problem z głową to trzeba by ją było uciąć, ale ja jak mnie boli głowa, to zawsze przetrzymuję, nigdy nie biorę nic. Wyglądam okropnie. Jestem głodna i przemoknięta, aż ze mnie kapie. Dobra. Gdzie się robi ogień? No kurde, nie mam tych klawiszy. Klawiszy, co ja gadam? Krzemieni. Czemu powiedziałem klawiszy? Aha, bo przeczytałem klawisz na czacie. Dlatego. Kurde, dupa, no dupa. Nie wysuszę się. Co? Ej, mrówki mnie użarły. Patrzcie, mrówki do mnie idą. Aha, bo to są te. To są... gniazda od mrówek. Kurde, niedobrze. Pogryziona, zmoknięta. Generalnie nie jest dobrze. Ognia nie rozpalę bez krzemienia, a tu nie ma krzemieniów. Ej, ale wyglądam jak z tego, jak z horroru jakiegoś, nie? Coś strasznego. No trzeba znaleźć miejsce, co będzie... Krzemienie, co będą. Tutaj, do obozowiska. Baba wodna, no. Jak z Wiedźmina. Dobra, tu muszą być krzemienie. Poziom trudności się nie zmienił, no. Ja myślę, że zaraz... Ej, co? Lol, to było dziwne. Ej, czemu nie mogę iść? Przemoknięcie wyleczony. Lol. Wyleczyło mi się przemoknięcie. Potrzebuję te krzemienie. Jestem cały czas mleczę. Kurde, nigdzie nie ma, gdzie to może być. Chyba że to jest... wystarczy to. I nie trzeba więcej nic. No, raczej trzeba. Krzesiwo i potrzebny jest krzemień. Kurde, ale skąd wziąć krzemień? Przyznaję się, że... nie przeczytałem tej książeczki, która była dołączona do gry. A jest taka... dość... gruba. Może bym wtedy wiedział lepiej. No nie czytałem, no przyznaję się. Nie przeczytałem książeczki o survivalu. Jest skrzynia. Ej, skrzynia jak w Dead by Daylight, nie?
Czy jestem głodna? Jestem, ale nie aż tak. Krzemień! Jest krzemień, a jest też ogień. O co chodzi w tej grze? Prawdopodobnie, żeby przeżyć. To jest survival. Ja miałem zrobić sidła. Aha, nóż kamienny. Co? Ej, czemu 0,2 krzemienia? Przecież wziąłem krzemień jeden. No. Aha, bo ja nie klikłem weź. Zapas środków pełen. Ja muszę coś zjeść. Aha, bo ja to zamkłem. Dobra, czaję. Powiem wam, to jest trudniejsze od Don't Starve. Ewidentnie. Przynajmniej takie odnoszę wrażenie. Na pierwszy rzut oka. Muszę sobie zrobić plac. Aha, ja to mogę tylko w doku przełożyć. Ej, a nie mogę coś zjeść na przykład? Żeby zwolnić. Placek. Zjedz. Słój jak wuj. No i mamy te krzemienie i teraz powinienem móc zrobić ten nóż. Gdzie jest psa? Psa się nie da zjeść. Te krzemienie obesrane najważniejsze są. Nóż kamienny. Dobra. I teraz ogień wygasa po kilku godzinach. Nie. Węgiel drzewny mogę jeszcze zebrać. Rabuj. Pusty. To nieźle. Juka. Potrzebuję... Ja bym potrzebował większy plecak jakiś, czy coś takiego. Dobra, ale co trzeba było, żeby te sidła zrobić jeszcze raz? Sznur. To jest bez sensu, ej. Nie mogę zrobić sznura, bo nie mam placu i muszę zużyć coś z plecaka. Ale nie mogę zużyć coś z plecaka, bo mam za mało miejsca. I to jest błędne koło. I co ja mam zrobić? Zjem se czosnek. Będzie mi śmierdziało z papy. Można zjeść robaka. Trzeba go zjeść, póki jeszcze nie jest zepsuty. Bo się okazuje, że robak się psuje. Mlyc. Niezły do jedzenia, robi napar leczniczy. To zjemy. Bo mam te ugryzienie, nie?
Co jest? Ej, infekcje. Z czego mi się infekcja wzięła? Kurde. Jestem zainfekowan. Straszna rzecz, a wy się śmiejecie. Dobra. Zjadłem glizdy, ale ponoć były dobre. No. Tutaj wygląda jak zombie, albo gorzej. Albo gorzej. Chwila. No przecież robiłem miejsce. Aha, bo się zajęło te miejsce. Żyj. Wszystko zjem. Ej, a można psu dać jeść? A nie, to przekłada po prostu. Ja myślałem, że jak idź do Ezopa, to będzie można jakoś mu podarować. Czy coś takiego. Teraz powinno się dać. Jest. Tak. Teraz się przemienimy w zombie. Albo pies się przemieni w zombie. Kurde, tu jest za dużo rzeczy. Gdzie były te wszystkie sidła i tak dalej? Buty... Nie, to są ubrania. Pułapkę z sidła. Pułapkę z tego, tak. Tylko nie mam nic. Mogę robić nawet penicylinę, ale... Tak, widziałem o kroplach. Ale mnie nie boli często, tylko dzisiaj wyjątkowo. To było tu gdzieś. Można przyrządzić zakażone mięso? Aha! Bieluniem. To one będzie truło. Mogę robić sidła. Jest! Dobra. To teraz... Można ich użyć. Zrobiła się ciemna noc. Tam nie mogę wejść. Fajnie. A tam się szło chyba schować. Ja jestem spragniona, głodna, wszystko. Śpi. 4 godziny. Zzz. Robię efekty. No tak, szczeka, bo tu są rzeczy do podniesienia, ja wiem. Jest stare drewno. A nie, mam jednak miejsce. Myślałem, że nie mam miejsca. Musiałbym się napić, a chyba mam wodę. Czysta woda? Nie, ale mam filtr do wody. Dobra, spróbujemy jakoś rozstawić te wnyki. I tu te zadania wziąć na przykład. Zapas jerky, dżerky. Co chcesz mnie złapać? Zające. Zające tu łaziły.
Tu już się polska jesień zrobiła złota. Dobra, ja muszę się napić tej... Mam tu coś? Użyj. Nic do zebrania. Ale ja się chciałem napić. Tylko że niestety nie mam czego. Nie można tak... O, jest zając, patrzcie. Tylko jak się używa tych... tej pułapki? Rozłóż. To nie, to trzeba rozłożyć przy tym. Ej, chodźcie, walnę. To się nie uda. A ja chciałem tylko przenieść w sumie, ale... Dobra, odpłyńmy. Tam był niedaleko las. Co to za gra? To jest gra The Flame in the Flood. Taki survival, trochę jak Don't Starve, ale trochę nie. No tak. Coś innego. A, tam już nie dopłyniemy. Musimy płynąć. Taki Bear Grylls, tylko że dziewczyną się gra. Z psem. Bear Grylls nie miał psa. Nie był dziewczyną. Walnę. LOL? Nic się nie stało. Don't Starve Together z widzami? Nie, bo mi się ta gra nie podoba. Cześć Aga, tak, to jest nowa gra. Rabujemy. The motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. You know I'm mobbing with the D.R.E. Moi drodzy, wy mi tu donaty, a ja to umieram, ale dziękuję pięknie. Czy będą gierki z DBD? Tak. Tak, ale już się nie... Że mi się... zawiesił ten... The motherfucking Eagle Double G. What? You know I'm mobbing with the D.R.E. Przyczyna śmierci... odwodnienie. Nowy rekord. Przetrwanie. Aha, widzicie? I teraz wszystko... Ale ta woda szumi, nie? Przetrwałem 3 dni. Przebyłem 3,1 mili. Aha, czyli tu w zasadzie nie ma końca w tej grze. Tylko zadaniem jest przetrwać... tak jak w Don't Starve. Jak najdłużej. Muszelkowe piaski. Aha, bo tu mamy punkty kontrolne w tych miejscach. No i tak to wyglądało, no. Tak to wyglądało. Padłem z odwodnienia. Ja sobie tu skończę materiał na YouTube'a. Pierwszy. Z gry The Flame in the Flood. To jest trudna gra. To jest trudna gra. Nie jest łatwa. Warto by było poczytać sobie tą książeczkę, która jest dołączona. Ja jej nie poczytałem i to był błąd, ale jak na pierwszy raz to przeżyłem 3 dni, także jestem z siebie dumny, także dziękuję za uwagę, zostawcie łapkę do wierchu i widzimy się w kolejnych materiałach. Pa, pa.